Hola. ¿Dónde está todo el mundo? Hola, Sophie. ¿Y quién es el que se esconde detrás del árbol? ¡Es Hipa! ¡Hola, Hipa! ¿Y aquí hay una caja? ¡Hola, Bow Wow! Sophie, Hipa, Bow Wow y el Zeppelin también. ¡Todos están aquí! ¿Quieres jugar? ¡Pues vamos! ¿Quién quiere jugar al juego del sonido? ¡Bow Wow! Vamos a empezar. ¿Qué hace este sonido? ¡Buen trabajo! Es el sonido que hace un burro. ¿Qué hace este sonido? No. No es el sonido de un pato. ¡Lo lograste! Es el sonido que hace un cerdo. Ahora, Bow Wow, vamos a bailar al son de la música del juego del sonido. ¡Sí! ¡Genial! Mira, es el juego del dibujo mezclado. ¿Quién quiere jugar? ¡Vamos, Hipa! ¿Qué es esto? ¿De qué es el dibujo? Yo tampoco lo sé. Entonces, ¿ahora qué hay en el dibujo? ¡Ah! ¡Es un avión! Vamos a completar el dibujo. ¡Qué avión tan gracioso! Vamos a continuar. Ahora el dibujo está perfecto. ¡Qué dibujo de un avión tan precioso! ¡Buen trabajo, Hipa! ¡Buen trabajo a todo el mundo! Vamos a jugar al juego 3 de un tipo. ¿Sophie quiere jugar? ¡Maravilloso!
¿Una cara de payaso? Un sombrero de payaso. Una cara de payaso y un sombrero de payaso. Ambos son de un payaso. Entonces estamos buscando algo que sea de un payaso para conseguir 3 de un tipo. ¿Una muñeca? No. Una muñeca no le corresponde a un payaso. Prueba otra vez, Sophie. ¿Una cazuela? ¡Claro que no! Una cazuela tampoco le corresponde a un payaso. Entonces, ¿qué puede ser? ¿Un moño? Una cara de payaso, un sombrero de payaso y un moño. ¿Un moño le corresponde a un payaso? ¡Sí! ¡Son 3 de un tipo! Todo lo lleva un payaso. ¡Buen trabajo! Ha sido divertido. He pasado un buen rato. ¿Y ustedes? Es hora de marcharnos. ¡Adiós, amigos!